Stirk yn lledu'r chwarae eto. Ac eto, mae yna grysau coch yn y canol. 4 mewn Crys Coch yn cywio yn y canol. Ond mae yna gyfle hyfryd gan Spence! Heibio'r post yn yr athi, troi yn gyfle, mae'r bediad gwych gan y Gachi. Cyffyrddiad gyntaf troi mewn un symudiad. Edrych o'na, troiad yna, gwych gan ddo, wedi just trio clipio dros y golwr. A mae'r golwr yn just cael ei law iddi, dydi. Cymru eto yn pwyso, Spence eto ar ergyd, a'r drosedd. O, neu bach o bopeth ar un o bryd, Sean Spence. Oedd yn cardyn. A ni'n am fod yn cael cardyn. Mae'n dacl fler, oherwydd maen nhw'n gwrth y mosod. Drech ydi. A dyna pam mae'r cerdyn wedi ymddangos o bosib. Cyfle oedd wedi bod yn bryn iawn i'r ymwelwyr yn yr hanner cyntaf yma. Postolaci yn barod amdani. O, mae dal yno, mae'n ei dda. A problemau, yr ergyd i mewn gan Mihail Steffan. Wow, ti'n gwybod mae'n lwcus o Cymru fyna. Crysa coch, dynion, chwarae wedi gyd yn sefyll yn stond. Edrych am mae'n symud sy'n ag yn Moldofa. Peniad yn ôl, rwan ta. So mae di wedi cael digon amser i gymryd cyffyrddiad, sy'n angen yma. Reit yn y cornel, reit o'r ddiwedd, yr hanner cynta. Yn cyrraedd mae Huggins. Mae'r amddiffynwr dyn ni. Stevens na hefyd. Peniad di hwnna rhwng 2 chwaraewr Cymru. Y capten Rafenco o'r peniad. Oedd hi'n wych. Huggins yn fywio, gwaith da gan Gymru, cyfle i Gymru dros y bar, mae'n mynd, mi oedd yna bendant yn gyfle i Adams, Joe Adams yn dod mewn ar y postyn pella, un o'r chwaraewyr o Brentford, so maen nhw wedi methu'r cyfle. Mae o'n rhedeg i mewn yn amseru berffaith, mae'n gwybod, mae wedi cael yna llath a mwy, rwan ta. Canolbwyntio ar y techneg, mae'n gadael i ddod ar draws i gorff ar ei droed chwith, ond edrych beth mae'n neud ar yr eiliad ola. Mae Bale ar y draws a mae o'n plygin ôl. Unwaith ti'n plygin ôl, mae Bale na bob tro mynd drost. Chydig o symudiad Pearson yr eilydd. Croesiad cyflym, croesiad da. A mae'n glanio'n garedig i Gymru ystod drosedd. Wel, o'n i'n disgwyl i glywed y chwiban. Fi'n credu o beth yw'r penderfyniad. Mae'n mynd i roi cerdyn i Spence fan hyn, fi'n credu, am ddeifio. Dwi'n mynd i deifio fan hyn. Dos bosib. O dal ar lawr yn teimlo i goes. Ond os yw'r dyfarnwr yn gywir, mae da fe lyged barcud. Mae Spence yn mynd i gael ei ddan fan o'r cae fan hyn. Mae wedi cael cerdyn melyn. Wel, am benderfyniad mawr sy'n disgwyl fan hyn. Dwi'n yn siŵr mae rai dweud. Yn amser go iawn, fatha nhw'n dweud yn real time, de. O'n i'n meddwl bod ti'n cico smotin. A fi, o'n i'n disgwyl clywed y chwiban. A'r gweld y dyfarnwr yn pwyntio ar smotin. Na fe, na'r ail cerdyn melyn. A na'r cerdyn coch. Fi'n credu mae'n peth diwetha ar feddwl Sean Spence ar hyn o bryd. O, dyma chi gyfle, taro'r postyn, taro'r bar! Wel, dwi'n sôn am agwedd yn y cwrt Cosby i gyrraedd y bel cynta, i isio sgorio. Wel, siampl campus gan Adams yma'n un efo'r croesiad, edrych y croesiad, ond be mae o'n neud i gyrraedd yna? Mae o'n mynd o flaen i ddyn. Mor anlwcus. Moldofa yn medro bell, ond y golgeidwad yn ei gwylio hi. Valerie Gaiw ar ergyd, maen nhw'n sôn mae fe o un o'r ser. Fe welson ni pam i fod yn deg o Daniel Baden yn gwylio hi. Oedden ni reit stiol o'n y fit, diolch oedd yr hael, dim tol y gol yma. Ond oeddech chi bod tro'n gweld ti'n tynnu a tynnu oddi wrth y gol. Cyfle, croesiad campus, yr eilydd Collins yn mewn a'n taflu hi'n am y bel a Moldova yn gwneud digon yn chwarae teg Lewis Collins. Ddim yn bell. Na, ddim yn bell, ond mae'n benderfynol, mae'n cyrraedd y bel gynta. Mae'n gwybod o'n angen llawer o gyffyrddiad arni oherwydd mae'r pwer ar y croesiad. Mae'n anlwcus. Os yna gyfle hwyr, croesiad da. Adams, ser yn y gêm, mae'n gallu ennill y gêm i Gymru. Chos y coch yn disgwyl yn y canol, Collins yw un ohonyn nhw. Ergyd gan Taylor! Mae dal yno yn y gol geidwad a Gachi yn gwneud digon. Gafel yn ddiolchgar yn y bel. Drama yn hwyr,
ond oedd hi ddim I fod I Gymru. Jones o'r croesiad. Wel, di'r pwniad dim yn gret ydy, ond mae'n dal I ar yr hanner foli, gadw I law. Edrych faint o llonydd a dros y bel fe ben, mae o gret o ergyd. Paul, dare I say, a disappointing result the first game in the qualifying group? Yes, I think a disappointing result. Obviously, before the game, we expected to win the game. That's not being disrespectful to them. We thought we've got a good enough team, good enough squad to go on and create opportunities. But over the course of the game, we created chances. We weren't clinical. They had one or two set plays where they were a threat. And of course, the second half, unfortunately, Sean Spence goes down in the penalty box. Haven't seen it, but he's injured. You know, he's come off on a stretcher. It appears that he's been brought down for a penalty. And unfortunately, he's got to book a second yellow for simulation, which is incredibly harsh considering what we've seen in the dressing room now. Any positives to take from that with the new group coming through as well? Yeah, definitely. There's always positives to take. I think the boys gelling, getting to know each other better, playing in a real match together. It's important. It's only our second game together as a group, so we've obviously got a lot to grow. So we can always take positives, but yeah, we'd have hoped to get 3 points to be fair, but yeah, it's just the way it is. What about that moment in the game, big moments in the game? We all thought it was going to be a penalty. Next thing you know, it's a red card for Sean Spence and an injury as well for Sean. It just shows fine margins, isn't it? One little blip from the ref, and I wouldn't say it's cost us a game, but it's helped them a lot. I could hear it from where I was, and I think the photographer got a picture of it clashing his knee, but we just got to get on with it, haven't we? Well, we've got to ask you as well, we're asking all the young players, what's it like to be a youngster in the Wales setup at the minute? When you see the chances young players are getting in the senior squad, does that inspire you? Yeah, of course, yeah. It's great to see. There's obviously been a few boys that have gone through. Ruben's now just joined the first team squad for the Euros, so yeah, it's encouraging to see if you put the work in and if you show what you can do with the 21s, then you'll get a chance.